Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut yn ni'n rhannu rhifau sydd wedi cael eu hysgrifennu yn y ffurf safonol. Felly, sut i ddweud symiau fel hyn, lle mae gennym ni un rhif yn y ffurf safonol, 8 lluosi 10 i power 7, wedi cael ei rannu fel rhif arall yn y ffurf safonol, 2 lluosi 10 i power 3. Nawr, i wneud y swm yma, so ni'n gallu newid y ddau rhif sydd yn y ffurf safonol ar hyn o bryd i fod yn rhifau cyffredin, rhannu'r rhifau cyffredin yna ac yna newid yn ôl i fod yn y ffurf safonol. Ond mae yna ddull cyflymach o wneud y swm, a dyn ni am ystyried y dull cyflym yna yn y fideo yma. Nawr, mae'r dull cyflym yn dibynnu ar ni'n gallu aildrefnu y swm rhannu yma i rannu y ddau rhif ar gychwyn y ffurf safonol yn gyntaf, felly fe'n hyn 8 rhannu efo 2, ac yna lliosi hwnna efo swm rhannu arall, lle dyn ni'n rhannu'r pwerio 10 dyn ni weld, felly 10 i power 7 rhannu 10 i power 3. Nawr, pam sy'n ni eisiau gwneud hynny? Wel, oherwydd mae'r swm rhannu ar y cychwyn yn awr yn un eitha hawdd, yn un dyn ni'n gallu gwneud yn syth bin, gobeithio. Mae 8 rhannu efo 2, hanner o 8 yn 4. Ac yna dwi'n lliosi hefo y canlyniad i'r swm yma. 10 i power 7 rhannu 10 i power 3. Ond mae hwn yn un dyn ni yn gallu gwneud gan ystyried un o'r rheolau indexau, yr rheol rannu. A mae'r rheol rannu yna'n deitha ni fod 10 i power 7 rhannu 10 i power 3 yn hafel i 10 i'r pwer 7 tynnu 3. Na mae 7 tynnu 3 yn 4 ac felly y pwer 4 sydd yn ymddangos yn yr ateb y fan hyn. Mae hwn yn syth bin yn y ffurf safonol. Nawr mae yna frawddeg fedra i ddefnyddio i gofio beth wedi wneud y fan hyn. Y frawddeg yma ydy hyn. Rhannu'r rhifau. Felly hynny ydy dyn ni wedi gwneud 8 rhannu efo 2 yr rhifau i gael ateb 4 efo yma. A wedyn tynnu'r pwerau. Felly y pwerau yn y cwestiwn greiddiol oedd 7 a 3. 7 tynnu 3 yn rhaid y pwer 4 yn yr ateb y fan hyn. Nawr, na i ddefnyddio y dull yma nawr i ystyried yr ail gwestiwn yma. Eto, yn cychwyn drwy ail drefnu'r swm dwi'n weld, i rannu'r rhifau yn gyntaf, yn tro hyn 2 rhannu efo 4, ac yna lliosi hwnna efo swm rhannu arall, lle dyn ni'n mynd i edrych ar y pwerio 10, 10 i pwer 12 rhannu 10 i pwer 3. Nawr eto, yn cychwyn drwy rannu'r rhifau, 2 rhannu efo 4, wel os yw'n ystyried 2 cyfan ac yn rhannu'r 2 gyfan a fo'n yn 4 darn hafal, mae haid i'r darnau hafal na fod yn hanner bob un neu 0.5. Os hoffech chi, fydwch chi feddwl amdan 2 rhannu efo 4 fel ffracsiwn, 2 dros 4, 2 chwarter. Byddai'r ffracsiwn yna'n symleiddio rhaid 1 dros 2, 1 hanner, a mae hynny wedyn yn hafal i 0.5. Lliosi wedyn efo canlyniad y swm yma, eto tynnu'r pwerau fan hyn, 12 tynnu 3 tro hyn, y rhaid 9 iddo fi. Nawr, di hwn ddim cweit yn y ffurf safonol gyda ni fan hyn, oherwydd mae'r 0.5 ar y cychwyn fan hyn yn llai nag 1. Felly, dwi angen cofio'r techneg yn awr o un o'r fideos blaenorol, lle oedden ni newid rhifau oedd bron yn y ffurf safonol i fod go wir yn y ffurf safonol. I drwsio'r un yma, dwi angen lliosi'r 0.5 efo 10 i gael 5 fan hyn, a gael fi di lliosi efo 5 yn fan hyn, yna dwi angen lliosi unwaith yn llai efo 10 fan hyn, felly mae'r pwer 9 mynd lawr i fod yn 8. I orffen y fideo, na ni edrych ar y cwestiwn olaf fan hyn. Eto, na i gychwyn drwy ail drefnu y swm fel fi'n rhannu y rhifau yn gyntaf, 5 rhannu efo 8, ac yna lliosi fo swm rhannu arall, 10 i pwer 30, rhannu 10 i pwer minus 5, y tro hyn. Nawr, i gychwyn, na ni rannu y rhifau, so 5 rhannu efo 8, na i ddefnyddio efallai ffram rannu ar ochr i fan hyn i wneud hyn, 5 rhannu efo 8. Na mae 8 yn rhy fawr i fynd fewn i 5, so mae'n mynd fewn dim o weithiau, a mae gennym ni weddill 5. Ar hyn o bryd, gen i nillai sgwennu'r gweddill, so na i ail ysgrifennu'r 5 yma fel 5 pwynt dim. A wedyn, gan i ail gychwyn, faint weithiau mae 8 yn mynd fewn i 5, mae'n fewn dim o weithiau, a wedyn mae gen i le sgwennu'r gweddill 5. Mae haid i'r pwynt degol fod uwch ben i gilydd mewn colom, felly na reid y pwynt degol i fewn y fan hyn. Yr ail gwestiwn, sawl gwaith mae 8 yn fewn i 50, ond mae 6-8 yn 48 reit agos, ac i fynd o 48 i 50, mi fydd yna 2 o weddill. Mae 8 yn ffitio yn ei 22 waith, mae dwbl 8 yn 16, ac felly o 16 i 20, mae yna 4 o weddill, a wedyn mae 8 yn ffitio yn ei 40, 5 gwaith yn union, a felly mae'r swm ar dop y ffram rannu fan hyn yn stopio.
Ac felly, oedd e dweud fod 5 rhannu 8 yn hafel i 10.625. Lluos i hwnna wedyn, hefo canlyniad i'r swm rhannu yma. Eto, tynnu'r pwerau sydd rhaid yn gwneud i fan hyn. Mae angen bod bach yn ofalus yn ein gafon y pwer negatif. Y swm dwi eisiau gwneud ydy 30 tynnu minus 5. Wel, mae tynnu rhif negatif rhyw fath ag adio. Felly 30 adio 5 sy'n gwneud fan hyn, 35. Felly, lluosi fan hyn efo 10 i'r pwer 35. Eto, di hwn ddim cweit yn y ffurf safonol, mae'r rhif yma 10.625 ar y gychwyn yn rhif fach. Felly, yna i drwsio hwn yn awr, drwy liosi y rhif cyntaf yma hefo 10. Mae hynna newid o'i fod yn 6.25. A gofo fi di lluosi fy 10 fan hyn, dwi'n angen lluosi 10 gymaint o weithiau fan hyn, gael lluosi fy 10 unwaith yn llai, felly mae'r pwer yna mynd lawr i fod yn 34. Cyfle nawr, ydych chi rei cynnig ar y math yma gwestiwn eich hun. Mae yna chydig ohonyn nhw wedi ymddangos ar eich sgrin yn awr. Meddylwch am eich ateb eich hun yn gyntaf, ac yna cymharwch o efallai yn erbyn yr atebion cywir sydd yn awr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.